Hola, soy Mireia de Camping Prades. Este verano os abrimos nuestras puertas para que podáis disfrutar con vuestras familias, porque os lo merecéis. En estos momentos estáis trabajando, luchando y salvando vidas. Sois nuestros héroes y por ese motivo queremos que lo disfrutéis y que estéis con vuestra familia como os merecéis. Así que os damos este gran aplauso para que vengáis todos este verano con nosotros.